pahalanya 100.000. Makanya kan ada waktu tahrim, waktu haram tuh kan ada sembahyang situ, sembahyang hajat, misal subuh langsung sembahyang hajat boleh ya situ. Mandi suhada kada kawah kecuali isyraq dulu, hanyar boleh sembahyang. Nah tapi kalau ini di Masjidil Haram boleh terus sembahyang hajat. Di sini sembahyang nang bukan ada sebab terdahulu lah. Kalau ini kita masuk masjid, karena masuk masjid kan kita sunat sembahyang itu lain kisahnya. Itu bila aja bilanya masuk masjid itu karena sebabnya terdahulu ngarannya. Sebab terdahulu itu kan sebab terdahulu karena kita masuk masjid lalu sunat sembahyang tahiyatul masjid. Biar mbah subuh, mbah asar, itu memang sunatnya terdahulu. Kayak sembahyang hajat itu kan bukan sunat terdahulu kan, terdudi apa sebabnya itu. Nah itu kada boleh sembahyang, atau sembahyang sunat mutlak kada boleh kecuali habis isyraq kalau di wadah kita nih. Cuma munnya Masjidil Haram kada ada waktu haram tadi. Pahalanya gana 100.000. Kalau di Masjidil Madinah itu 1.000. Nah, jadi kalau sembahyang kita kecuali Masjidil Haram. Kalau Masjidil Aqsa 500. Nah, kalau masjid kita sini, Masjid Martapura, Masjid Amuntai sama aja. Tidak kelebihannya kalau umpamanya Masjid Martapura terkenal pahalanya pada di Suada ada. Ya, nah, tapi 3 masjidnya aja nang ada mempunyai kelebihan. Nah, lalu hikmahnya kenapa Nabi tadi dimi'rajkan, dinaikkan juga dari Masjidil Aqsa. Hikmahnya ujar ulama supaya Nabi itu ada jalan menjelaskan lawan orang-orang nang menentang, nang kada percaya. Nah, jadi Isra Mi'raj ini fitnah kan, lawan fitnah itu maksudnya ujian keimanan. Allah hendak menyaring nih. Ini nang mana nang bujur-bujur beriman. Mungkin kada diuji kan kada tahu nang bujur-bujur beriman. Imbah Nabi pakai saya Isra Mi'raj ini banyak nang kafir. Oh nenek nang bujur beriman, oh nenek nang kada. Jadi tersaring jadi nang bujur-bujur beriman kadanya tadi. Nah, jadi ujar Tuhan, wa ma ja'alna ar-ru'yal lati arainaka illa fitnatan linnas. Kada kami jadikan peristiwa Isra Mi'raj, penglihatan yang dilihat kami perlihatkan akan engkau itu melainkan adalah sebagai ujian bagi manusia. Yang asalnya imannya kuat bertambah kuat. Guys, ini Abu Bakar ya, Sidin nang pertama mengucapkan sadaqta ya Muhammad, benar engkau Muhammad. Seandainya lebih dari itu pun aku akan membenarkan. Nah, ini makanya digelar beliau dengan Abu Bakar Siddiq. Nah, orang nang pembela kebenaran kita. Orang nang membenarkan yang pertama ketika Nabi berkisah Isra Mi'raj, ya Sayyidina Abu Bakar nang bujurakan, nang membenarkan. Nang kehimungan Abu Jahal. Nah, kehimungan Abu Jahal mendengar kisah Nabi Muhammad nenek dihiawi oleh Abu Jahal, berataan dihiawi, ayo siapa hendak mendengar kisah Muhammad nang aneh, nang kada masuk akal tadi. Nah, jadi ada nang ragu-ragu di hati. Nah, kenapa hikmahnya tadi Nabi itu dimi'rajkan, dinaikkan kita ke langit. Melalui situ kada langsung dari Mekah. Hikmahnya supaya Nabi kau menjelaskan lawan orang nang kada percaya lawan peristiwa Isra dan Mi'raj. Amunnya langsung di Makkah kan kada dapat petunjuk, hendak menjelaskan lawan mereka. Nah, lalu mereka nang menentang tadi, mendengar Sayyidina Abu Bakar ini menjelaskan, lalu mereka akhirnya bertakun. Nah, amun ikam Muhammad malam tadi di Isra dan Mi'rajkan Tuhan dan datang pulang malam ini juga. Mereka kada percaya karena Isra itulah perjalanan aja dari Masjidil Haram waktu itu sebulannya sampai, bahkan kendaraan onta nih sebulannya sampai. Waktu itu kada ada kan nang kaya wahini kendaraan nang serba cepat mon wahini lain pak kisahnya lah. Mungkin 1 mat aja ke sana. Beberapa jam aja. Ini waktu itu sebulannya sampai. Nabi berkisah malam tadi aku diisrakan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dinaikkan pulang ke langit, itu langsung datang. Nah, ini nang apa ngarannya nang mereka tadi menolak tadi lah kada percaya karena mereka tadi mau ukur lawan akal, lawan kemampuan Tuhan diukur lawan kemampuan kita seorang. Jelas saja kada kau menerima kita. Jadi memang peristiwa Isra Mi'raj ini akal kita kada kau kehalusan. Nah, untuk mencerna peristiwa nang besar nang terjadi lawan diri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin aja ada juga orang yang kada percaya lawan Isra Mi'raj lah sampai wahini kadanya nang ujian waktu itu aja bang. Mungkin aja orang ada yang kada percaya mendengar kisah Nabi dengan sekejap mata.
Namun kekuasaan Allah itu kan apa, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Jadi lawan Tuhan kan ada ngalih je kita, kekuasaan Allah kada terbatas. Nah jadi habis itu tadi lalu mereka bertakon, wahai Muhammad, mun ikam bujur apa ngarannya malam tadi diisrakan oleh Tuhan. Coba pangkam jelasakan, jadi kami tadi melihat ke Masjidil Aqsa, jelasakan panang gak? Bukan Masjidil Aqsa itu. Jadi orang Arab, orang kafir Quraisy itu sudah rancak aja, ada orang-orang Quraisy itu yang sudah pernah ke sana. Nah, karena orang Quraisy itu kan orang pedagang, ila fi Quraisy, ila fihim rihlatas syita was saif. Mereka itu gawian dari pedagang, berbisnis. Nah, kada hanya di Mekah tapi kita keluar daerah yang lain. Jadi mereka Muhammad artinya bujur-bujur anu apa ngarannya melihat Masjidil Aqsa, tapi mereka ini bertakun kada hendak mencari kebenaran, kada hendak menyupanakan Nabi. Sudah bawaannya kada percaya, hendak menyupanakan Nabi. Wahai Muhammad, mun ikam artinya bujur-bujur malam tadi berjalan di jalan akan coba bang anu kisahkan kayak apa gerang Masjidil Aqsa itu bentuknya nang kayak apa. Mbah itu pulang dari gunung tuh berapa jaraknya? Mbah itu pintu-pintunya berapa, mbah itu apalagi jendelanya berapa, sampai ke sisi itu ditakuni. Nah akhirnya Nabi pun rasa berat juga, mau terlalu detail benar takunan ini. Nah, sampai nang lawang-lawangnya pian umpamanya berjalan ke masjid mana adalah menghitungi lawang segala jendela-jendelanya kan udah kalau lah. Nah akhirnya apa? Akhirnya dibawakan Jibril Masjidil Aqsanya, bawakan oleh Jibril. Nah pada mun Jibril nang bawakan lah, ada ngalihan lalu nyaman Nabi menghitungi jendelanya berapa. Percayalah yang banang sudah Nabi maha berakal, tetapi kada percaya juga. Nah, tetapi kada beriman juga. Padahal sudah mereka kada kawan nak menyupanakan Nabi itu kada kawan. Bujur semua nang dipadakan Nabi tadi. Cuma ngaran sudah kada hendak dapat hidayah lah. Nah itu kada beriman, jadi iman ini larang benar mun Tuhan kada menghendaki beriman pian nang kaya paja kada pajangan beriman. Abu Jahal itu kan melihat benar mukjizat Nabi tuh. Mbah melihat mukjizat Nabi, tahu benar, percaya aja pang Abu Jahal itu karena cuma sombong benar aja. Sombong tadi. Sombong apa ngarannya rasa gengsi. Gengsi kita ada sombong di hati lalu kada mau beriman. Tapi mun Tuhan hendak memilih biar nang kaya apa orang hendak menyuruh bakafir lah nang kaya siapa Bilal. Macam-macam disiksa supaya Bilal ini bakafir nih. Tapi Tuhan menghendaki Bilal jadi beriman kada nang bisa kau mengkafirakannya. Nah, jadi kita nih untung aja sudah alhamdulillah diberi Tuhan iman nih, tiket sudah kita. Tinggal menjaga tiketnya benar lagi jangan diambil lurah. Ya, disyukuri dah. Kita syukuri mbah kita nih lahir dari orang tua yang beriman, otomatis sudah beriman. Nah tinggal kita apa aja kita menjaga keimanan kita yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya kita kuat akan menguatinya dengan kita cara apa menuntut ilmu lah, menuntut ilmu belajar. Nah habis itu pulang ditakuni, wahai Muhammad, aipang kisahkan mun ikam bujur Isra Mi'raj malam tadi. Kisahkan pang nang rombongan dagang nih. Rombongan kami nang tulak nih. Nah, dikisahkan Nabi pulang, aku aja Nabi yang tadi bertemuan rombongan ini. Nah, ini masih di sini, ya kah? Ini ada nang kehilangan onta mereka. Padahal kan Nabi, begitu aku ada pertemuan rombongan ini, ada 3 rombongan kan. Ya aja Nabi datangnya ada nang taparak sudah di Tanim aja Nabi. Karena datangnya hari ini. Padahal kan Nabi, nah ada mereka nang kapatahan onta. Nah, ada aku aja Nabi minum banyu, ada situ aku minum. Nah mereka kada di dalam kemah. Jadi orang Arab itu kenapa aja Nabi kada bepadahan minum, karena mereka itu biasa aja orang-orang lewat tuh disilahkan minum susu aja mereka kalau ada orang lewat, artinya mereka halalakan tuh hendak minum situ. Nah habis itu tadi dikisahkan Nabi datangnya hari ini, ditunggu bujur kada nang dihabarakan Nabi. Ditunggu ternyata datang bujur, rombongan ini datang hari ini. Anang hari Rabu badahan datang juga. Ditakuni pulang, adalah buah nikam kapatahan onta, ada pas pulang ditakuni. Nah adalah mereka kehilangan adalah nang kapatahan batis onta, ada juga. Adalah kalian nang apa kehilangan kita banyu minum, ada nang minum. Iya artinya kada data tumpah, kada banyak timbul, ada habis saja banyu nih. Nah, tapi ngaran sudah apa ngarannya memang kada beriman tadilah.
Akhirnya mereka mengatakan Nabi apa? Ahli sihir. Naudzubillah. Nah ini jadi Isra Mi'raj ini ujian ya kita. Nah ujian lawan manusia. Nah oleh-olehnya Nabi Isra Mi'raj adalah sembahyang. Nabi menyuruh lawan kita orang Tuhan ujian Nabi muru as-sabiyah bisalah idza balaga sab'a sinin wa idza balaga 10 sinin fadribuhu 'alaiha. Nah, ini kita umurnya kita berisi apa aja kita ada anak atau cucu lah. Ujian Nabi bila anak itu usianya sudah 7 tahun suruhnya sembahyang. Jadi sembahyang nenek perintah Allah tuh langsung. Kalau perintah puasa kan perantara Jibril Allah merintahkan. Jadi sembahyangnya satu-satunya ibadah yang langsung dijemput oleh Rasulullah. Ini menunjukkan keistimewaan ibadah salat sampai-sampai Nabi menyuruh kita kan disembahyang aja Pak, maksudnya kan disuruh jadi dilajari itulah. Nah dilajari artinya mulai lagi halus nih. Inya kan wajib Pang lagi karena umurnya hanya 7 tahun. Usia balik itu kan usia 15. Bila 15 hitungan kamariah tuh balik kurang tuh. Kalau ada sebelum 15 itu haid, berarti haid itu tandanya. Bila haidnya umur 9 tahun, maka itu jadi alamat bagi balik dan berakal. Mukallaf berarti kewajiban sudah melaksanakan perintah-perintah Allah. Kalau atom punya mimpi basah, ya jua, itu alamat balik ya sudah. Berarti mukallaf punya orang berakal, mukallaf itu kan balik lawan berakal. Kalau nyaneh kadada tanda ihtilam kadada mimpi basah kadada batu haid kada usianya 15 tahun hanya balik kayak guru sakumpul kan kada pernah ihtilam kalau sedih. Nah kada pernah ihtilam jadi usia 15 tahun hanya balik. Nah anak tadi 7 tahun cuma kita orang tua disuruh menyuruh anak melajari lawan sembahyang. Umur 7 tahun dibiasakan sudah. Amun Nabi umur 10 tahun masih aja dipukul, tapi amun sawat mendidik sampai mulai 7 tahun kira-kira adanya sampai Bang. Nah, ini jadi anak-anak kita bawa aja ke masjidnya. Ya Allah, makanya ada sekarang ini masjid handak masjid diulang masjid ramah anak. Dikenalkan anak kita lawan masjid ya Allah. Men bagaya kita jaga ya Allah. Mun sudah dangdutan oma sabaranakan muka belakang ya Allah. Sudah ke masjid. Guru sakumpul itu dikenalkan mulai dididik mulai lagi halus dikenalkan tauhid. Nah, diberi pelajaran tauhid kan mulai lagi halus sekolah. Nah, jadi abah guru sakumpul itu Abah Sidin kalau Abdul Ghani begitu. Siapa lagi peninian Sidin ya Allah Salbiyah. Nah, memberikan didikan tauhid mulai lagi halus. Ada kita nih jurang didikan tuh hantu jangan dikenalkan tuh. Bila pindah kadep-kadep hayu hantu jarnya. Jadi tahu benar dihantu tuh. Ada sidin kadang mulai lagi halus ditanamkan ilmu tauhid. Nah, jadi biar jangan ditakutin lawan hantu-hantu tuh. Jangan ditakutin. Ada bahari kita ditakutin akan karena ditetak malaikat. Ya, nah itu bagus saja Allah. Namun kita berdusta malaikat kena ada nama latak. Nah, ini kata hantu dia hantu. Jadi bagus jipian punya cucu tuh dia ulun yakin orang Tuhan ini dijulungi cucu tuh himong benar. Nah, jadi kada katulahan Masya Allah, kada katulahan pang anak menjulungi cucu asal rida aja peninian nih. Himbongnya peninian nih Mbah Nuk, anak nih kada paham. Pada peninian nih kada hendak duit anak lagi pang. Ya dikira hendak duitnya, padahal peninian ini hendak minta ilangi, dia entah sayangi aja sebenarnya. Ya karena makanya diunjuki cucu tuh biasanya himbong benar peninian tuh ya Allah. Ada kawal nama ibu ya Allah celah. Tapi nang jelas belum paninian seorang nama haragu tuh kan nyata didikannya telah mendidik tuh. Nah, mun ka urang bian ya tadi mendengar wah ini kasus-kasus macam-macam kalau. Nah, yang ngaran lain juga sayang paninian lawan urang. Lain juga ngaran urang tuh bahnonya kada sayang benar ada anak mikir karena mendidik bisa aja hendak karena diupah aja tadi. Tapi mun paninian kan kita pengaruhnya bujur-bujur sayang lawan pajujuan. Nah, kada mungkin mendidik nang kada bagus lah. Nah, ini Isra Mi'raj jadi itu hikmahnya, jadi sebagai ujian dari lawan kita manusia. Jadi oleh-oleh dari Isra Mi'raj adalah sembahyang 5 waktu. Nah, jadi kita pengaruhnya lawan anak-anak kita biasakan sudah walaupunnya kada wajib tapi disuruh Nabi kita membiasakan umur anak dari mulai 7 tahun. Jadi kita ini kan peringatan Isra Mi'rajnya. Kalau kita hendak Mi'raj kan sembahyang tuh Mi'raj 5 kali dalam sehari semalaman kita Mi'raj. Ujian Nabi as-salatu mi'rajul mu'minin. Sembahyang itu adalah Mi'rajnya bagi orang beriman.
Nah jadi naik supaya apa, kan Mi'raj artinya naik dari itulah. Nah naiknya roh, bukan roh aja Nabi itulah, lawan jasad-jasadnya. Nah ini menunjukkan Jibril kan sampai kau ada kau lagi mbah anu stop, Jibril kan mau kau lagi mau umpati lawan Rasulullah. Nah lalu ada pulang jadi anu, ini ada orang-orang yang hendak apa nang anu akidah kita nih kan, wah ini macam-macam ujian Nabi kena akidah itu 73 terpecah belah. Setab tariku ummati janabi ba'di salasan wa sab'ina firqah kulluhum binnar illa wahidah. Lalu wakila wa matil kal wahidah ya Rasulullah, ana alaihi wa ashabi janabi. Ujian Nabi kena mbah aku mati, kena mbah aku wafat, umatku itu tercerai-berai jadi 73 golongan. Semua antu di dalam neraka kecuali satu aja. Mana nang satu itu wahai Rasulullah? Yaitu nang mengikuti jalanku dan jalan sahabatku. Nah, jadi wah ini macam-macam pian aliran. Qadariyah, Jabariyah, ada orang nang aliran mencaci maki bini Nabi, ada nang mencaci maki sahabat-sahabat Nabi. Ada aliran Mujassimah mengatakan Tuhan itu bertangan, mengatakan Tuhan itu bapak bertempat. Nah ya, buktinya juga Isra Mi'raj Nabi ke atas kalau. Nah jadi seakan-akan Tuhan itu dianya di atas. Nah amunnya di atas, kita pelajaran tauhid, sedangkan pelajaran tauhid kan kita qiyamu ta'ala binafsihi, Allah Ta'ala berdiri dengan sendirinya. Jadi Tuhan itu kada butuh tempat. Nah, Allah kada butuh tempat karena tempat itu Allah yang menjadikan. Nah, Allah kada berhajat lawan tempat. Sebelum ada tempat, nah, ya kan, sebelum ada tempat Allah kada membutuhkan tempat. Jadi Allah Maha berdiri dengan sendirinya. Nah, ini ada orang-orang yang hendak tadi aliran Mujassimah. Nah, ini maka banyak kita lah nang bubuhan milenial nih. Milenial ini nang zaman-zaman wah ini tahun kelahiran baru milenial toh. Nah, ini kan bahan mengaji itu di YouTube aja. Pas tak kaji nang itu tadi, memadahkan Tuhan di atas. Makanya aja kita berdoa ke atas sekolah. Jadi kita ke atas itu kan memadahkan Tuhan di atas, Bang. Kita hanya menunjuk ke atas misalnya lah. Allah nang di atas maksudnya bukan Allah bertempat di atas. Tapi kita hanya menunjukkan bahwa ketinggian Allah, derajatnya maksudnya. Bukan Allahnya bertempat. Tapi derajat, yang Allah derajat. Nah, derajat bukan Allah bertempat di atas. Nah kayak kita juga abah lawan anak, mana derajatnya tinggi? Tinggi abah Allah pada anak. Walaupun apa ngarannya nang kuitan nene rendah aja anak tinggi. Nah tapi derajatnya maksudnya tetap tinggi siapa? Tinggi abah ketimbang anak. Maksudnya derajatnya. Nah gitu menunjuk Allah di atas itu ada jadi masalah, asal tahu. Maksudnya bukan mengatakan Allah di atas. Nah itu Mujassimah, ada juga aliran 73 golongan lah ya. Pian pokoknya minum nih kita. Nah maete katakan banyu nama ampihi itu luput juga. Nah berarti ada banyu itu bisa kekuatan maampihakan haus. Nah itu ngarannya Qadariyah. Qadariyah itu mengatakan bahwa banyu itu ada kekuatan. Nah mungkin itu bang jika ada usaha minum air kan mau itu sunatullah menghendak ampi haus dia Tuhan ikan cari usaha ikhtiar cari banyu minum karena Tuhan ampihakan. Bisa aja juga banyu itu kada haus sih, kada ampihakan haus itu adat aja. Cuma biasanya kalau minum banyu ampih haus. Nang kayak Sayyidina Nabi Ibrahim api kan kada luyuh sih dia. Nah berarti kan kada api nang meluyuhi. Nah itu adat aja, adat. Nah biasanya api itu meluyuhi. Nah itu etiket bila nang kayak itu etiket itu Qadariyah. Bila orang pulang meninggal syariat sembahyang kada Tuhan Tuhan malulu aja. Ya kan dikit-dikit Tuhan, di warung-warung aja mandir Tuhan aja kisahnya. Bakal kehilangan sandal mabok juga ya. Nah ini Jabariyah itu Tuhan aja kadang artinya mau masuk surga bisa itu masuk dasar ciri masuk surga nya kayak itu anunya. Itu Jabariyah sudah syariat sembahyang kada ajinya bila sudah ingat aja gini sudah iya aja sudah. Nah jadi julun mau nyenang kayak itu kada usah makan juga. Bah mau hendak meninggal syariat makan jangan makan tuh kan syariat juga tuh supaya hendak mendapatkan kanyang supaya kanyang.
Nah lalu dibawa makan. Nah itu pangwah ini sudah kita macam-macam lah aliran tadi 73 golongan dia Nabi sabarataan di neraka kecuali satu aja. Tingkat nang bujur itu satu aja. Nah artinya kita berarti harus pilih-pilih lah cari guru pian jangan jua tak benang tegiur nang beasiswa nih. Ini kan banyak beasiswa gratis sekolah-sekolah. Nah kita himungai bahno. Nah ini anakku gratis nah. Dilihat-lihat juga dulu. Anu sekolahannya bujur ada. Nah timbul nang tasalah tadi. Nang kayak Yaman tuh sama. Jadi ada orang bubuhan nang bubuhan Hadramaut aja. Di Yaman tuh jadinya banyak juga sudah nang kita nih kan anu ini nih anu nih kesana nih pina anu bana nih idola bana sekolah kesana kalau nah jadi harus diteliti juga siapa nih kayak mana nih gimana anunya kalau lain juga anunya nah timbul ke kampung kena or behual jalan masyarakat nah, mbah pina murang baca manakib pakai anu bakopi-kopi kena disalahkannya padahakannya macam-macam kena nah biar aja kada bapak nang menakib kan hendak kopinya dibanyaki sedikit nah jangan secangkir aja kada bapak ya Allah banyak mandi minum nang pahit tuh pang jalan maunya mandi gulai mandi nang minum biar aja dulu pahit nang waktu anu kalau ada nang kencing manis ya kalau munnya kada dah jadi gulai kena nah itu tujuan bersedekah kada bapak aja surungi banyaki jadi di muka jangan nang apa rajin cucur adanya aja nang lain-lain kawan nih ya kalau anggur macam-macam apel kawan nih kan bapak ini tuh nyaman dimakan nih nah cuma wah ini macam-macam ada nang semalam di Tagisong tuh kada mau orang anak membacakan Yasin di anunya suruhnya bulikan tuh pang nang kayak itu kayak apa yuk macam-macam orang baca Yasin disuruhnya bulikan disuruhnya tukang bulikan nah sekolah di manakah tuh juga timbul datang orang bacakan Yasin maka kuitan nama meninggal nih disuruhnya baca Yasin kadada dari di zaman Rasulullah ajarnya nah ini kan terlalu anu banar itulah terlalu apa ekstrem banar nang sampai nang kayak itu tuh diusir orang bacakan Yasin kayak bahaul nih kan nah bahaul nih kan tradisi kita aja nih orang-orang nana tuh ya dipadahakannya macam-macam tuh nah bahaul coba jurang isinya apa karena bahaul nih kan bersedekah menjamu orang ya Allah nah ada tentang salahnya ada bertentangan kalau lawan kita disuruh kalau bersedekah nih bahaul tadi nah menang sudah nenek kayak namun apa ngarannya nang kada lagi makanya kita ditanam makan jelon anak tadi nah supaya kena juga melanjutkan tradisi kita bahaul tadi ada sudah jadi hati-hati juga kita sekolah tadi di hijau atau pondoknya jangan pindah pondoknya mewah aja pondoknya harat jangan juga tergiur dengan haratnya tadi anunya dulu alirannya nih kada sealiran kada lawan kita orang tua bahari nah guru-guru kita ini sudah kada diragukan lagi yakin jadi kita guru-guru kita tuh kan meninggalnya bakar amat rata-rata guru kita tuh kelampaian tuh kan bakar amat diziarahi orang terus nah sampai ke meninggal sidin aja tetap aja kawan memberikan kehidupan lawan di lingkungan situ coba biar mon kada ada apa tuh ngarannya makam sidin ada payu bang pisang-pisang di situ makam sidin aja di situ kawas ini memberi orang di situ ekonomi di sana ya kalau nah, memberi makan orang yang di sekitar makam tadi nah jadi payu berjualan payu karena ada makam sidin tuh hanya jasad sidin di situ kan beri manfaat sudah jasadnya itu sudah nampak banyak kalau karamat bursa kumpul ya kalau pulang nah ada gampang-gampang orang berdagang situ jakanya bukan ya lah makam sidin nih bah ada banyak bana nih anu benar nah nang haulnya luar biasa ada penghaul nang kayak sidin ini nang hari-hari orang bahaul ya lah dia bemerat bahaul mun kita mati kayak apakah kena kada tahu anak menjadi juga kah kena ya Allah timbulnya kita juga pangmunnya kita lajari aja nang kayak membaca Quran nah insyaallah anak kita tuh aja kita sampai aja nang apa aja kita nang kita lajarakan lawan anak tuh makanya nang kayak Fatihah lah mengaji itu mun kau kita juga melajari artinya mun kita apa ngarannya nih inya sembahyang tak umpat juga pahalanya nah bahnu kita kan orang terus nih ini PTH-nya orang juga mengajinya orangnya pun kau itu seorang juga ada andilnya supaya juga nang anak tadinya
beribadah, berbuat baik, kita sampai juga kawadah kita ke pahala-pahalanya. Jangan diserahkan lawan orang seluruhnya tuh ya Allah. Kayak melajarinya sembahyang tuh jangan diserahkan semuaan melulu lawan yang lain. Seorang juga umpat melalajari dah. Melajari lawan anak. Banyak tak ampun tadi tak. Kada ingat lagi pian belum sembahyangan ya Allah. Belum tadi sudah. Lain juga orang kada sembahyang menang tahu lawas gurunya pina gelisah juga lain duduknya ya kalau. Nang sembahyang ini kan mengingat diri lagi. Sembahyang sudah nyaman. Hanya kita didikan baharinya didikan di sembahyang lah. Kada nyaman pula kada sembahyang. Tapi mun orang kada sembahyang, sembahyang nang kada nyaman. Ini luar biasa sudah kita tahu merasa kada nyaman bila belum sembahyang. Rasa cuma insyaallah kada apa-apa nih. Yang penting itu jangan mengeluarkan dari waktunya. Fawailul lil musallin kalau sudah mengeluarkan dari waktunya. Kayak zuhur di waktu zuhur juga. Kayak ini pian berniat dulu. Waktu adzan dulu berniat sudah mengerjakan di dalam waktunya. Jadi kalau mengeluarkan kada boleh pian jangan sampai dikeluarkan nggak bisa ya. Karena zuhur harus di waktu zuhur kecuali musafir. Jangan sampai tak keluar zuhur tak asar, asar tak maghrib, maghrib tak isya, isya tak isok. Nah itu nang ada boleh ini tak amonnya nang di dalam waktunya aja kada apa-apa. Zuhur kada kawal lagi nang jam 1, kada kawal lagi setengah 1, jam 1, jam 2 kada apa. Asal jangan parak bana juga. Nang bilang hendak nang supaya nyaman dia menggayo. Kalau parak asar 5 menit lagi asar gawe nah itu maka. Atau asar parak maghrib benar nah lalu usalinya bergabung aja lalu usali asar maghrib jadinya. Yang genan itu nang. Nah itu nang kada boleh terlalu anu benar. Nah mun nang asal jangan dikeluarkan deh. Nah itu haram juga waktu tahrim juga. Mun terlalu parak benar tinggal nang pas-pasan misalnya itulah. Nah itu nang kada boleh. Kalau guru sakumpul kan nang kayak aja guru bangil setiap sidin waktu operasi tahun 1900 berapa tuh sidin operasi tah 87 kah tuh operasi penyakit anu ada kelainan usus. Jadi guru bangil dijawakan operasinya tuh. Guru bangilnya mencari rumah sakit dulu. Ada orang diutus sidin cariakan supaya Zain itu nyaman sembahyang. Jadi waktu berimpus tuh tetap sembahyang sidin. Jadi kada meninggal lawan sembahyang toh kalau kaina ada kita kan bagaring kaina jejer basigar gina. Basigar diqadai semuaan diqadai. Pas kada sigar-sigar haram mati kada sembayangan jadinya. Nah, jadi kada boleh kita meninggal sembahyang tadi. Pokoknya nang semampunya aku kada nyaman dia rasa riget nih awak kada apa-apa. Orang garing kada sama lawan orang sehat. Jadi kada jadi masalah nang seadanya semampunya nang kaya apa kita kau baudunya kada kau baudu umpamanya tayamum kan. Nah, kada jadi masalah, kada kawan nang pokoknya selagi akal nih masih ada, kada kawan umpamanya lawan anu awak kada kawan berduduk kada kawan berabah. Kada kawan berabah umpamanya nih kada kawan bergerak-gerak awak anu sudah lawan mata kan. Mata kada kawan jadi cegat tapi akal dia jadi sangat lawan hati ya lagi. Jadi pokoknya kada ada keringanan untuk mengeluarkan dari waktu yang sudah ditetapkan oleh Allah. Cuma caranya keringanan menggawinya ada. Nah, mudah-mudahan kita walaupun dalam keadaan sakit lah tetap kita apakah ya kita tuh tetap mengerjakan sembahyang. Mudah-mudahan kita mati beriman. Itu aja sebuting mati saya mati beriman minta itu aja kita. Ini bisa aja nang mati-mati Jakarta aja tak dahulu semalam ada juga ini ada ketakutan banyakan mati nih. Bisa aja mbak sudah mati soalnya Jakarta aja semalam berdahulu mati nih. Nah, saya rame soalnya dalam kubur. Ada tahu lah. Enggak. Tahlil sedikit lah. Enggak, karena haulan nih. Abdul zikri ba'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah